Croeso chi yma ar ddydd Gwener ar ddiwedd wythnos arall. Rhan wythnos yn ôl mi fuodd na ddathlu ymhlith y gymuned Tsieineaidd. Efallai dim cymaint ag arfer oherwydd ar amgylchiadau, ond mi oedd hi'n flwyddyn newydd Tsieineaidd ar ddydd Gwener wythnos dwytha. A mi fyddwn ni gyd, mae'n siŵr, yn cofio gweld lluniau o'r dathlu. Ryw ddraig fawr hir yn dawnsio ar hyd y lôn a'r gwledda mawr wedyn efo pob math o fwydydd. Dathliad ydy hwn sy'n para, mae'n debyg, o noswyl y flwyddyn newydd am 16 o ddyddiau. A mae'r Tsieineaid, yn ogystal â dathlu fel hyn, yn cysylltu bob blwyddyn efo ryw anifel. Mae ganddyn nhw gylch o 12 o flynyddoedd efo gwahanol anifel ar gyfer pob un o'r blynyddoedd. A blwyddyn y llygoden fawr yn un ohonyn nhw. Blwyddyn y mwynci, y ddraig, y ceiliog, y godingen, y mochyn ac yn y blaen. Ac eleni, blwyddyn yr uch ydy hi. Yr anifel trwm hwnnw sydd ar anau llaw yn arwydd o gryfder mawr. Ac ar y llaw arall yn arwydd o wasanaeth wrth iddo fod yn anifel sy'n cael ei ddefnyddio i dynnu aradr neu drol ac ati. Rwan, tydw i ddim am fod yn amharchus tuag at fy nghyfeillion Tsieineaidd, a dwi'n siŵr gyna nhw faddau i mi. Ond mae rhaid i mi gyfaddau, pan weles i y pennawd wythnos yn ôl uwchben ryw erthygl ar y we, fe nes i gamddarllen. Falle bod chi wedi gwneud yr un peth. Yr hyn a ddoth yn syth i meddwl i oedd blwyddyn yr ych. A roeddwn i'n meddwl, wel, dyma erthygl am y flwyddyn diwetha da ni wedi gorfod i dioddau. Yn sicr mi fuodd hi'n flwyddyn anodd blwyddyn y gallen ni galw hi'n flwyddyn ych a fi. Hynny di, fydden ni ddim eisiau gweld blwyddyn tebyg eto yna. Rydyn ni o fewn ychydig i gofio 12 mis cyfan ers y cyfnod clo cyntaf hwnnw. A mae hi wedi'n profi ni'n dydy i gyd mewn pob math o ffyrdd. Wel, fe brofodd Israel amseroedd anodd ar adegau. Gefalle mae un o'r cyfnodau hynny oedd nid y blwyddyn, ond 20 mlynedd yn crwydro yn yr anialwch, wedi iddyn nhw ddianc o'r Aifft a chyn iddyn nhw gael mynd fewn i feddiannu gwlad yr addewid. Blynyddoedd oedd rhain hefyd y galw unrhyw le yn gartre parhaol. Gawson nhw ddim modfedd o dir i feddiannu, ond nid rhyw grwydro di bwrpas oedd hon y chwaith. Mae'r Beibl yn disgrifio'r blynyddoedd hyn fel dydd y profi yn yr anialwch. Fe brofwyd Israel i weld beth oedd yn eu calonau nhw, a fydden nhw'n ymddiried yn nhw, a fydden nhw yn ffyddlon iddo fo. Ond methu'r prawf dro ar ôl tro wnaethon nhw yn te. Pan oedden nhw yn gweld byddin yr Aifft yn dod, wnaethon nhw ofni a cwyno yn erbyn Duw, i Dduw roi arwydd rhyfeddol iddyn nhw'n agor y môr coch o'i blaen. Pan oedden nhw'n gweld fod bwyd yn bryn, fe ddaru nhw gwyno yn erbyn Duw. A Duw ei hunan yn darparu mana ar eu cyfer nhw. Pan ath Moses i fynydd Sinai i dderbyn y gyfraith gan Dduw, fe droeso nhw i addoli'r llo aer. Yn wir, mae Dyw'n deud iddyn nhw mewn gwirionedd i brofi fo, profi i amynedd, profi i gariad, profi i ras. A'r gwir ydy bod ni'n ddigon tebyg i Israel. Ni chael ein hawdd cwyno mewn amser anodd yn tydeni. Ond yna, fe soniais i ddydd Mercher am 20 diwrnod. 20 diwrnod y grawys. Ac fel roedd hyn yn atgoffa ni o 20 diwrnod Iesu yn yr anialwch yn cael ei demtio gan ddiafol. Yr hyn sy'n obeithiol i ni ydy fod Iesu, yn wahanol i Israel ac yn wahanol i ni, wedi llwyddo yn y prawf. Fe welwyd nad oedd ei galon yn brysio i droi oddi wrth i dad nefol. Pan ewynodd, ddar efo ddim cwyno, ond cofio nad ar fara yn unig y bydd byw dyn, ond ar bob gair ddaw o enau Duw.
Pan gafodd ei demtio i osod Duw ar ei brawf trwy neidio oddi ar dŵr uchaf y deml i weld fyddai Duw'n ei ddal, fe wrthododd. Pan gafodd ei herio i addoli, nid llo aer ond y diafol, fe fynnodd ddeud yr arglwydd Dduw a addoli ac ef yn unig a wasanaethu. Methodd Israel, ond fe lwyddodd Iesu. A trwy hynny, profi hyn yn addas i fod yn waredwr i ni. Ydyn ni'n teimlo fod Duw wedi'n profi ni'n ystod y flwyddyn a fi. Wel, wrth ymddiried yn Iesu, mi fedrwn ni osgoi rhoi Duw ar y brawf. Mi fedrwn ni gael gras a chymorth yn ei bryd. Fe fedrwn ni brofi maddeuant am yn holl grwydro, a bod yn fwy na chymcwerwyr trwy'r hwnna'n carodd ni. Blwyddyn yr ych? Na. Blwyddyn i brofi nerth Duw yn dod i weithio yng nghanol yn gwendid ni. Gadwch i ni weddio. Tyred Iesu, i'r anialwch, at bechader gwael ei lun, gan waith rysodd mewn rhyw rwydau. Rhwydau weithiodd ef ei hun. Llosg fieri sydd o'n cwmpas, rhof i sefyll ar fy nhraed, mos dy law ac arwain drosodd fenaid gwan i dir i'w wlad. Mana nefol serna eisiau, dŵr rhedegog gloi o byw sydd yn tarddu o danriniog temel sanctaidd byr fy niw. Golch i'r aflan, canu'r Ethiop, gwneud yr eog brwnt yn lan. Tiger clod rhyw fyrdd o oesoedd nôl i'r ddeiar fynd yn dan. Ar dy allu rwy'n ymddiried. Mi anturiaf droed a ddel, dreiddio drwy'r afonydd dyfnion. Mae dy eiriau oll dan sel. Fyth ni fetha a gredo not. Ni bu un erioed yn ôl. Mi amlaen a doed a ddelo, graig a thyle ar dy ôl. Amen. Wel, dysil yma, da ni yng Capel y Ffynnon, da ni'n mynd i fod yn ymuno efo Eglwys Efengylaeth Caerdydd ar gyfer yn gwasanaethau. Croeso chi ymuno efo ni fan honno. Ac os fydd Duw'n caniatáu, mi ddoi yn ôl bore dy llun. Nid i sôn am flwyddyn yr ych, ond i sôn am rhywbeth arall gobeithio.